Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut lagi teman-teman, sesi 4 materi yang kedua masih tentang bisnis tersistem nih teman-teman. Ya, sebelum lebih dalam saya ingin menjelaskan satu konsep yang menurut saya penting harus dipahami oleh semua pengusaha, baik masih kecil baru mulai maupun yang sudah besar. Kita nyebutnya miracle of S ya, yang sering kalau teman-teman pengusaha sering nyebut ini kurva S ya. Tapi kalau di KPM kita nyebutnya miracle of S karena ini memang miracle teman-teman, kalau paham ini luar biasa. Sering sekali para pengusaha itu ketika nggak pahami konsep ini, miracle of S, mereka akan mudah menyerah nih dalam bisnis ya. Ya, dalam bisnis itu ada 4 stage minimal yang biasanya kita akan lewatin. Yang pertama adalah stage forming ya. Ini pembentukan. Ini biasanya kita ketika kita mulai bisnis cenderung baik bentuk keuntungan bisnis kita, kondisi bisnis kita, semangat bisnis kita. Nah, biasanya awal-awal terutama profit bisnis kita cenderung dia akan turun ya, akan turun ke bawah, dan ini biasanya ujian terberat dalam merintis bisnis ya. Ya, dan kalau kita nggak pahami ini seringkali kita nyerah ya ketika kita memulai bisnis ya, kita ya kok jelek ya ternyata memang fasenya demikian gitu. Nah, kalau kita nggak pahami ini, bisa jadi pas saat di titik ini kita udah nyerah ya. Padahal sebentar lagi dia akan masuk ke fase storming namanya. Fase storming ini fase yang memang sebenarnya memang kelihatannya paling berat ya, badai, storming. Nah, tapi justru di sinilah ada peluang untuk dia mulai ningkat ya profitnya, ke kondisi bisnisnya, keuangannya, semangatnya. Terus karyawannya juga makin makin loyal ke bisnis kita. Nah, ini justru di stage kedua ini yang ini yang jadi yang dinanti-nanti biasa. Tapi kalau kita nggak paham ini, nah kita seringkali nyerah di sini, di fase ini. Nah, kalau kita pahami ini, insya Allah kita akan tahu kapan kita harus berhenti, kapan kita nggak boleh berhenti. Nah, ketika kita ada di fase forming, ya kita pahami, contoh ya di bisnis saya, Warung Sehat ini, fase forming biasanya kalau setiap buka cabang, ini di sini kira-kira waktunya ya, ini kan di sini waktu ya. Nah, ini kira-kira 6 bulan. 6 bulan maksudnya apa? Ya ini kerugian yang direncanakan nih. Ya kalau kita nyebutnya kerugian yang direncanakan, artinya profit kita yang memang cenderung turun ya, masih belum positif. Nah, ini memang kerugian yang direncanakan. Tapi kita paham ya ketika kita konsisten dengan strategi bisnis kita, dengan bisnis model yang kita bangun, ya dia akan melewati fase forming dan dia akan masuk ke fase selanjutnya, fase storming, dan ini justru punya tanda-tanda bisnis kita jalan gitu, punya peluang lah untuk bisnis kita berjalan. Nah, ini justru nyaman sekali kalau kita pahamin ini. Ya, selanjutnya nanti ada fase di mana kita sebut fase norming ya. Fase yang ya ini fase yang sangat dinanti-nanti nih oleh pengusaha, dia naik terus ya, omsetnya, kondisi bisnisnya, keuangannya, kondisi karyawannya dia naik terus. Ya, dan ini biasanya waktunya tergantung dari bisnis kita ya. Ada yang setelah 2 tahun, ada yang setelah 3 tahun dan seterusnya. Kalau di bisnis saya biasanya setelah 2 tahun ya. Fase norming ini cenderung dia akan stabil naik ke atas ya. Tapi hati-hati teman-teman, ketika fase norming ya, kita santai ya, nggak ada inovasi, dia justru akan masuk ke fase performing ya. Fase yang memang sebenarnya kelihatannya dia peak ya, dia omsetnya bagus, tinggi gitu, tapi justru disinilah ujian terberat dalam bisnis ya, ketika kita lengah dalam kondisi perform ya, di kondisi peak performance, justru disinilah peluang
ya kita sebut decline ya. Disinilah nih ini justru ujian terbesarnya di sini. Nah, ketika kita pahami ini, maka justru ada peluang besar nih teman-teman untuk membentuk huruf S baru ya. Kalau kita nyebutnya bahwa bisnis itu adalah kumpulan huruf-huruf S ya. Kumpulan huruf S maksudnya apa? Nah, ketika kita ada di fase ini, fase decline, sebenarnya ini kesempatan kita atau tantangan terbesar kita untuk ngebentuk huruf S yang baru. Ya, disinilah justru tantangan terbesar untuk membentuk kurva S yang kedua, nanti di tahun sekian kurva S yang ketiga dan seterusnya. Nah, makanya kita sering bilang bahwa bisnis itu adalah kumpulan huruf-huruf S ya. Udah berapa huruf S yang kita lewati dalam bisnis kita. Mungkin teman-teman yang sudah jalanin bisnis bertahun-tahun ya, yang udah 3 tahun, 5 tahun, 7 tahun, bahkan mungkin lebih dari 10 tahun ya merasakan gitu perjalanan bisnis yang ya penuh dengan lika-liku, penuh dengan ujian, cobaan, dan kadang juga menyakitkan gitu. Nah, di situ justru ini membuat kita paham gitu bahwa bisnis itu ya naik turun ya. Ini ibarat iman yazid wa yanfus ya, naik dan turun. Nah, makanya kenapa kita sebut miracle of S. Nah, ini miracle of S ya. Ini karena memang ya disinilah ujian bisnis. Kalau kita pahami ini insya Allah luar biasa teman-teman. Kita nggak akan mudah menyerah, kita akan nggak mudah berhenti dalam bisnis ketika masih fase forming storming ya, padahal dikit lagi akan meningkat ya, grafiknya seperti itu, kita justru malah menyerah. Nah, dengan memahami ini insya Allah kita akan tahu kapan kita harus terus bertahan dan strategi apa untuk terus berkembang dalam bisnis ya. Dan mudah-mudahan ini manfaat dan bisa dipahami. Ya, saran saya teman-teman juga banyak baca-baca buku tentang kurva S ya. Di sini memang belajar statistik. Kalau untuk bisnis yang sudah besar ini sangat penting menentukan timingnya, kapan kira-kira fase forming, storming, norming, performing, kapan inovasi harus dilakukan dan seterusnya. Tapi buat teman-teman yang baru mulai ngerintis, ini sekedar paham bahwa ya, bisnis yang memang butuh proses gitu. Bisnis butuh perjuangan ya, dan memang kita harus ada perencanaan yang matang gitu. Kerugian yang direncanakan ya. Dan ini mudah-mudahan jadi hal yang sangat penting dalam memahami dunia bisnis yang kalau kita bilang itu bisnis itu adalah seni ya. Disinilah seninya ya. Kapan kita harus diam, kapan kita harus berhenti sejenak, kapan kita harus jor-joran, kapan kita harus menyusun strategi dan seterusnya. Nah, kita pahami ini, maka kita sebut miracle of S ya. Ini keajaiban S. Dan S di sini adalah bukan cuma sekedar huruf S, kurva S ya, tapi nanti kita akan jelaskan di video selanjutnya. S ini adalah miracle of sahadat ya, insyaallah. Nah, ini dalam banget teman-teman. Maksudnya sahadat apa sih? Nah, bisnis itu tadi naik turun ya omsetnya, itu seperti iman ya, yazid wa yanfus ya. Dan untuk menjaga stabilitas iman itu adalah sahadat ya. Makanya kenapa dalam sholat kita masih terus diperintahkan bersahadat di setiap duduk tahiyat ya. Ya, di setiap duduk tahiyat kita wajib bersahadat ya. Nah, ini menjaga keimanan, bahwa Allah tahu bahwa iman kita yazid wa yanfus, maka Allah jaga. Padahal kalau dibilang sudah iman dan Islam kita sudah itu syahadat sudah menandakan kita udah Islam, tapi kenapa harus diulang-ulang? Nah, ini juga menjadi rahasia Allah kenapa dalam salat kita disuruh syahadat. Nah, dalam hal ini sama persis dengan kondisi bisnis kita teman-teman. Bisnis kita juga Allah tahu nih bahwa bisnis kita pasti akan naik turun ya. Rezekinya juga kadang ditakar, kadang ditebar, kadang ditakar, kadang ditebar ya, kadang naik, kadang turun, kadang diuji dengan kekurangan, kadang diuji dengan kebanyakan dan seterusnya. Nah, menjaga itu adalah dengan syahadat ya, dengan memahami kurva S, dengan menjalankan strategi-strategi yang sesuai dengan keilmuan ya, tapi juga yang
sesuai dengan maunya Allah ya. Nanti kita akan banyak belajar di video selanjutnya insya Allah. Mudah-mudahan bisa memahami, dan saran saya mohon didengar 2 kali atau 3 kali lagi insya Allah. Mudah-mudahan ada manfaatnya.